dai Artom oh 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 metti la cappella dai il poltiere bravo Pippo chi ha venuto la parola lì chi li lascia ombra non posso farti giocare dai la gente c'è vita dai la gente c'è vita mi dispiace col cuore bene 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 è stato smarito il tutto il serino se ti faccio le carri qualifino grazie 23esimo tiro Petrillo non so come via tu a guard ok ok ok